Ecco, finale. Toila, noita autoja. Ja Turma vahel, siin Paide, ei viimas, Kordelis, 15. aprilliga päeval, aastal 2015, pärast esimest erandaga Toila juhtimas, 24, 18. Toila tagasi andnud selle esimese järendaja. Edu. Ja mängid on veel palju. Mängid on veel esimese poolega palju. 8.36. Kolmas võistkondlik viga, viinil esimene. Parker lammutab, aga lammutab mööda. Juhtima. Teist korset sellest kohtumisest 25-24, kui ma mälu ei peta. Oli ka juhu ees 16-15. Siis 7-0 purdi Toila. Ma sõtame siis rinnaku lõppeni. Tasmus lõpp palliga. Siivad ka Torma mängijad. Kaks. Kahe esimese tähega sarnas. Ja viimase tähega sarnas meeskonda. Ja kõikuvad mõnikord segadeni minema. Suus aga. Ja ära nimelt. Kolm punkti.
kolme sekakuid mööda ja lauas vinni. Viga. Kralla saab oma teise vea. Sügisel. Lauale. Liiga teinud Jõhvis. Taas heas mänguvormis olema. Tegi oma. Siiski esimese vea. Siiski esimese vea, et ei ole hullu midagi. Võistel ka teise jäva toru mängu. Siin ei olnud kedagi. See vea, see peaks olema talle esimene, aga võistkondlik neljas, nii et vead on täis. Jaa, Elinga saab korvalt liigistada. 27-27. Ja otsustavad, et annavad jooksus. Tralla läbi ja 2 punkti nii. Korma juhtimas. 29, 27, meidil on 5 minutit ja 14 sekundit. Urrasi mööda läinud viset, ning see taas viiks 29-29. Sel momentil, kui korvali on täpselt 5 minutit. Esimese poole lõpuni, kolmene mööda. Allingu lauas annab hästi korvi alle. Saavad uuesti rinnast teitada. Nüüd 3 punkti, ei taba. Ja ei saa ka Allingu seda kätte, vaid saab Riho Unn. Läbi Allingu näppude. Ja tuleb toime ka suurtuma. Kuule 29-29, 40 mängida. Esimest poolaega, Eesti korvpalli meistrivõistluste teise liiga finaali. Jari Hunt. Tabab! Ja see on 3 punkti. 32-29, 14 mängida. Vastatakse kohe kiire kolmesega, see läheb mööda. Ja laua. Lauas on Marek Vinn. Ja timeout. Toila timeout seisub 32-29, mängida 3-58. Esimest poolaega on mõlemad võistkonnad võrdsed. Mõlemad oma alagrupi võitjana pääsesid siia Paidesse. Eesti korvpalli meistrivõistluste teise liiga Final Fourile. Eile poolfinaalides reede õhtul kurvastas
Torma kohaliku Liquid Window võistkonda ja pääses finaali. Enne seda suutis aga Toila Not Outlet alistada esimeses poolfinaalis tiitlikaitse Rim Spanveldi Tallinna võistkonna Aisa Tallinna võistkonnana neile parema hulka jõudnud meeskonna ja seega täna üks kohtumine juba peetud, see oli pronksi kohtumine ja väga tasavägine kohtumine, mis selles kohtumises sai võidu ja teenis sellega ka pronksmedalid võistkond Rim Scanvel ja siis vahetas eelmise hooaja kulla selle hooaja pronksi vastu, aga see kõik on juba ajalugu, aga siin praegu teab ajalugu Eesti korvpalli meistrivõistluste teise liiga 2014-2015 finaal. Torma oli selle hooaja mängud võitud ja saab läbi raskuste. Parker selle palli ja viskab korvi. Torma on punktiga taga. 31-32. Toila punktiga peal. 32-31. Toila ka rünnakul. 3,5 minutit jääb selle kohtumise esimese poole lõpuni. Eile Urres vastu ise ja vast alku siis on Võitavad mõlemad meeskonnad. Torma ära punktides kaotis teisus. Ja laud, see kord laud. Toilal. Ja Arihong, kolm punkti. Ei taba, kui laud, laud. Andrus Leismetsele. Ja Jana Ruures, läheb viskama. Ja Andrus kolmene, ja see. See on kolm punkti. 35-31, 2,5 minutit. Esimese poole lõpuni. Toilal tehtud. Neli võistkondlikku viga. Tormal 2. Vahetus Toila võistkonnas. Ja teine viga. Võtab küll Hallingu, et ei olnud seda viga, aga tõstab käe siiski. See on teine viga talle. Teine viga. Runde. Koosis. Ja vahetus. Vahetus ja saab Hallingu puhkus. Sekundi pärast jääb täpselt 2 minutit esimese poole lõpuni. Toile juhtus 35, 31. Jaale, ei läbi küll, kuid ise ei taba. Ja võib olla Tormal, vahet vähendada. Ja vaba viskad. Parkeri vaba Toile juhtimas.
see nüüd iseneb liitsiseks, kui laudja kolmene riha hund ja lava. See on 38-32 punkti. Olisimuse poole aga 8, esimese verda aga 8 punkti vaja. Vaater teeb pari pealt ära. Ei ole. Aga pikkust tal panna juurde. Siin ei ole ja Kirsima on kodunud. Minuti 2 sekundit. Ja viskab selle 2 punkti tänne alla ära. Vahe vaid 2 punkti, 42 sekundit enne esimese poole ja lõppu. Punt kolmene jälle! Jääb punti kolmene. 41-36, 31 koma. Nüüd juba alla 30 sekundi mängida. Kas vastavad kohe kolmesega? Ei, annavad alla. Selline läbi paistab sööt. Ja jääb pall. Nii, mida otsustavad kohtunikud? Jääb. Ja neil jääb 10 sekundit rünnakud. Ja 41-36 esimese poole võitis Toila.